Нӕ студийы уазӕг у ӕхсӕзӕм скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Бесаты Лали Яковы чызг, ӕгъдауджын адӕймаг, хорз мад ӕмӕ цардӕмбал, рӕзгӕ фӕлтӕры аккаг хъомылгӕнӕг. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ уый кусын райдыдта ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ ныры онг дӕр ацы профессийыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Куыдзеты Юля. Лалиагавы чызг, ӕгас нӕм цӕут, ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут нӕ лӕвӕрдмӕ, уӕхи тыххӕй ма нын цыбыртӕй радзурут. Дӕн Бесаты Лалиаговы чызг куыдӕй загътой, афтӕ кусын ӕхсӕзӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Джиголаты Дианӕ. Цы вас сразӕнгард кодта ахуыргӕнӕг суӕвын? Ахуыргӕнӕг суӕвынмӕ сразӕнгард кодта алы бинонты ӕхсӕн дӕр вӕййы бады алыгъуызон професситӕ. Мӕнӕн мӕ мад фӕндзай аз фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ӕвзӕрстон уыцы професси, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хӕдзары фондзӕй уыдыстӕм. Нӕ мад-иу нӕ куыд цӕттӕ кодта, нӕ уроктӕ-иу мӕ куыд арӕзтам, скъоламӕ нӕ куыд ӕрвыста, дарӕсӕй ӕндӕрӕй, касти-иу нӕм алцӕмӕй дӕр. Мӕ мастиу имӕ-иу мӕ мӕхи ахуыргӕнӕг уыди фыццаг ӕмӕ цыппӕрӕм къласмӕ. Ме мкастӕн-иу тынг рӕсугъд ус уыди. Мӕ мад уымӕй тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ уыди тыхджын рӕсугъд ус. Уыди йын тынг бӕзджын хъуынтӕ, урсцъар уыди, мӕ йын тынг бӕзджын хъуынтӕ уыди, сбыдта-иу сӕ. Мӕ иу афтӕ тынг рӕсугъдӕй ӕрбахызти къласмӕ дӕр. Мӕ зудӕттӕм кастӕн, урок куыд уадзы, хӕдзары сывӕллӕттӕм цы ахастытӕ и, скъолайы хи куыд дардта, уроктӕ нын куыд амыдта. Хӕумӕ мӕ сразӕнгард куы кодта, цӕмӕй мӕхӕг дӕр суыдаин ахуыргӕнӕг. Мӕ ма мӕ йеддӕмӕ нӕ бинонтӕй мӕ мӕ хистӕр хо дӕр равзӕрста ахуыргӕнӕг, уый дӕр кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ дыууӕ стӕм йӕ фӕдыл, стӕм ахуыргӕнджытӕ. Битеты Сабинӕ. Уӕ цард иу стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайут? Иу стырдӕр ӕнтыстыл нымайын хъӕуы, мӕ мын ис сывӕллоны, дыууӕ лӕппумӕ иу чызгы. Хуыцауы фӕрцы сӕ фӕндагыл сӕ раст фӕндагыл сӕ слӕууын кодтам. Лӕппутӕ кусынц, алчи сӕ куыст кӕны, бинонтӕ ӕрхастой, мӕ чызг дӕр ахуырмӕ бацыдис. Скъолайы мӕхӕдӕг кусын, мӕ куыст тыхджын уарзын. Ерын ниппӕлын гӕнӕн ироа, фӕлӕ сгуыхт ахуыргӕнӕг ном райстон фондз азы размӕ. Цмынтыстытӕ ма мын ис чингуытӕ сарӕзтон, дыууӕ чиныгы дыккаг ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къласы диктанты чиныг дӕр сарӕзтон. Тӕн ахуыргӕнджытӕн курстӕ куы байдайы дыууӕ хатт дыууӕ фӕд-фӕдыл ауагътон мастер-класстӕ сын ауагътон ахуыргӕнджытӕн. Цокойы ныв ис аттестация ахуыргӕнджытӕн, ӕмдӕр дӕн председатель аттестационной комиссии, бадын байдайӕм уроктыл, сарӕзтон сывӕллӕттӕн тестытӕ мониторингтӕн, цӕмӕй сын скъолаты уадзой, хӕуцӕ тестытӕм гӕсгӕ. Хӕуцӕн тестытӕ мын дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Мулдарты Снежана. Цы хуызӕн хъуамӕ ныры дуджы ахуыргӕнӕг? Ныры дуджы ахуыргӕнӕг хъуамӕ уа раздӕр ахуыргӕнӕгмӕ ныры дуджы ахуыргӕнӕгӕй кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц. Ныры дуджы ахуыргӕнӕг зонддзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр дӕр дӕттӕм, бирын дӕр дӕттӕм. Фӕлӕ ныры дуджы ахуыргӕнӕг зонындзинӕдты йеддӕмӕ ма хъомыл кӕны гоймагы. Зӕгъгӕ дӕ разы чи бады, уыдонӕй хъомыл кӕнынц гоймӕгтӕ, цӕмӕй дӕ рауайой хорз адӕм, цӕмӕй дӕ макуы фӕхудинаг кӕной. Мӕ ма хъӕуы мӕ иумӕ ныры дуджы ахуыргӕнӕгӕн ис ахӕм хӕслӕвӕрд, мӕ дӕ раз бынтондӕр сывӕллӕттӕ бады ерын. Сывӕллӕттӕ ерын бирӕ размӕ цыддӕр сты. Гӕнӕн имӕ иуаздзыд сывӕллон дӕр телефон ахӕм цыдӕртӕ зона, ӕмӕ сӕ хистӕрмӕ базона. Мӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ сывӕллон куыд рӕзы, тынг размӕцыдысты. Ахуыргӕнӕг дӕр ӕрвылбон ӕдзухдӕр хъуамӕ йӕхиуыл куса, мӕ размӕ цӕуа. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, рӕстӕг куыд ива, ахуыргӕнӕг дӕр ивы йӕхӕдӕг афтӕ. Къласмӕ куы бахизын байдайы ахуыргӕнӕг, уӕд иры сывӕллӕттӕ куыд сты, ме ахуыргӕнӕгимӕ уымӕн бӕттын. Иры сывӕллӕттӕ афтӕ сты, мӕ куы ныхъхъӕр кӕной, кӕнӕ мын ахӕм генеральский дон бынтондӕрӕй нӕ хӕссынц. Хӕссын вӕмбойдӕ цыдӕр секунд, цыдӕр уынцмты фаг, минутты фаг. Стӕй та фӕстӕмӕ хъӕлӕбо кӕнын райдайдзӕнисӕй. Ӕви тыххӕй ныры дуджы ахуыргӕнӕг цӕмӕй хъуамӕ цӕмӕй къласы ӕрцахса, афтӕ фӕзӕгъын байдайӕм, йӕ къухы сӕ бакӕна, цӕмӕй йӕм сывӕллӕттӕ хъусын зоной, лӕмбынӕгӕй йӕм зоной хъусын, уый тыххӕй ис ныр ерын тыхджын бирӕ технологитӕ ӕмӕ уыдонӕй пайда кӕнын байдайӕм. Зӕгъгӕ, мах сывӕллӕттӕ, сымах стыртӕ стут, сымах бацыстут, иу хатт уын куы зӕгъон, уӕд куы зӕгъуӕт. Фӕлӕ махӕн бынтон ӕндӕргъуызон у нӕ куыст. Гыццыл сывӕллонӕн къласы мидӕг 40 минуты хъуамӕ ӕппынӕдзух иу хӕслӕвӕрд иннӕмӕ ивой, иу куыст дын иннӕмӕ ивой, кӕннод ыл нӕ фӕтӕхудзӕ, нӕ дӕм байхъусдзысты ницӕй тыххӕй. Нӕдӕр сын хъӕрӕй ницы сараздзынӕ, нӕдӕр сӕм хыл кӕнынӕй ницы сараздзӕ, ӕрмӕстдӕр хъуамӕ ива куыст куысты. Хӕслӕвӕрд хӕслӕвӕрды. Иу хӕслӕвӕрд хъуамӕ уа иннӕмӕй цымыдисондӕр, цӕмӕй сывӕллӕтты цӕстӕнгасмӕ ма хуынын байдӕм. Ӕхсызгон ын у, ды цытӕ дзурыс ӕви ӕмбары дӕ? Мама цхъума араза ныры дуджы ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ афтӕ амона йӕ хӕслӕвӕрдмӕ, сывӕллӕттимӕ афтӕ дзура. Мӕм кӕсыс, уымӕ мӕ сывӕллӕттӕ къласы мидӕг сты цалдӕр дих. Исцы виппайд сын байдӕ, исцы астӕуккӕгтӕ, исцы цъус лӕмӕгъдӕртӕ. Уый тыххӕй сын мах саразын байдӕм. Иу хатт сын ӕй бамбарын кодтам, сӕйраджыдӕр ныры дуджы ахуыргӕнӕгӕн уый сӕйраг хӕс. Иу хатт ӕй бамбарын кодтам, цалдӕр цӕстӕм ӕрттивы бамбӕрстой дӕ. Дыккаг хатт дӕр та бамбарын кодтой, фӕфылдӕр сты дӕ сывӕллӕттӕ. Ӕртыккаг хатт ӕй хъуамӕ бамбарын кӕной бынтон хуымӕтӕг ӕвзагыл, цӕмӕй дӕ иуылдӕр бамбарой. Мӕ ахуыргӕнӕг уый куы фена, йӕ сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц. Ме цыдӕр зӕгъын фӕндийы, уӕд иу бантысти дын абон дӕ урок. Гуцаты Ленӕ. Чи у ӕмбал уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы дӕр, куысты дӕр, кӕмфӕнды дӕр, дӕ сыхӕгтимӕ дӕр алы ран дӕр дын хъуамӕ уа ӕмбал. Уымӕн ме иу дӕр зонӕм, нӕ ӕмбал цӕрӕн нӕй. Де мбалӕн зӕгъыс дӕ хорздзинӕдтӕ дӕр, дӕ циндзинӕдтӕ дӕр. Ӕвзӕр дын куы зын дын куыддӕрӕй де мбалимӕ дих кӕныс уыцы уысмтӕ дӕр. Алцыдӕр дзуры цы мбалӕн, ахӕм ӕмбал вӕййын байдайӕм, иуӕй хуыддӕфтӕ фӕзӕгъын байдайын, цы хойӕ дам мӕ ныввахсдӕр у. Фехъусын байдайӕм афтӕ. Мӕ ӕмбӕлттӕ дӕр дих кӕнын байдайынц, фӕцӕн афтӕ розынын байдайы, мӕ хорз ӕмбал, мӕ ӕвзӕр ӕмбал розынын байдайы, нӕ? Хуыцау бахизӕд уымӕйты. Хорз ӕмбал иуылдӕр бӕллы дӕ хорзмӕ. Хорз ӕмбал дӕуӕн у, мӕнӕ дыууӕ галы куыд сифтындзын байдайынц, нӕ фсондзыл сӕ бакодтой мӕ дыууӕ иумӕ ӕмхуызонӕй цӕуынц. Хорз ӕмбал йӕхи хъуамӕ фӕстӕмӕ ма иваза. Дӕуыл фылдӕр ӕрцӕуа кӕнӕ иннӕрдӕм ма хъуамӕ хӕца, хъуамӕ иуылдӕр цӕуа демӕ, де мдзу. Хӕуиу дӕ хорз ӕмбал. Иры розынын байдайы, хъыгагӕн ӕмбӕлттӕ дӕр розынын байдайы. Цард цӕуы, адӕймаг куыд уӕддӕр кӕны, азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, дуг дӕр ивы. Мамӕ куыд загътон, дӕ хорзмӕ хъуамӕ бӕлла, фӕлӕ афтӕ дӕр розынын байдайы, мадам розмӕ худы, хъыгагӕн вӕййы ӕмбӕлттӕ, мадам нӕуи та архайы, цӕмӕй дын фӕстийӕ дӕ дыууӕ уынастыл кард ныссадза. Нӕ вӕййын байдайы афтӕ дӕр, афтӕ дӕр розынын байдайы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕвзӕр у. Мӕ ма-иу фӕндид мӕ ӕмбӕлттӕ иуылдӕр хорз куы уаиккой. Бесаты Алан, цал азы кусут ахуыргӕнӕгӕй? Ахуыргӕнӕгӕй скусын 20 азы. Мӕ уыцы 20 азы мӕ фыццаг азӕй мӕнӕ абоны онг ӕз афтӕ никуы загътон. Мӕ цӕмӕн равзӕрстон ацы професси? Тыхджын хорз професси равзӕрстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, тыхджын зын у. Фӕлӕ цард афтӕ у, зындзинӕдтыл дӕр хъуамӕ быхсай, зындзинӕдтимӕ дӕр хъуамӕ тох кӕнай, уымӕн ӕмӕ ныр Мӕнӕ хуыцы рӕстӕг скъолайы кусын у тыхджын зын. Вӕйнбойдӕй афтӕ мӕ алкӕй нӕ фӕфӕнды скъолайы кусын. Нӕ нын Вӕйнбойдӕй скъолайы ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ никӕй фӕнды. Уымӕн мӕ тынг зын у ирон скъолайы кусын. Ӕудӕппӕт сывӕллӕттӕ нӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕхи характер, алкӕмӕн дӕр сӕ хъуамӕ йӕхи хуызон ӕвзаг ссарай, алкӕй дӕр сӕ хъуамӕ бахъарм кӕнай. Мӕ кӕй равзӕрстон, ахуыргӕнӕджы куыст, мӕ уӕлазы кӕй кусын, бынтондӕр иуыздӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Дарддӕр дӕр Хуыцауы фӕрцы кӕд нӕ низон, уӕд дарддӕр мӕ куыст кӕндзынӕн ноджыдӕр. Кокойты Мария. Цы ног ахуыргӕнӕн чингуытӕ рацыд, уыдонӕй сӕ иу бацӕттӕ кодта сымах зын уыд чиныгыл кусын. Иу чиныг нӕ сарӕзтон, фӕлӕ сарӕзтон дыууӕ чиныгы дыккӕгӕм къласмӕ, ӕртыккӕгӕм къласы, уыимӕ ма ноджы иу размӕ диктанты чиныг дӕр сарӕзтон. Диктанты чиныг мӕн афтӕ зын аразӕн нӕ уыди. Уым ӕрмӕг тымбыл кодтон мӕ ахуырдзаутӕм гӕсгӕ, фӕлӕ чиныг аразын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, цыдӕриддӕр ныффиппаинӕгтӕ загътой, уыдоныл иуылдӕр кусдзыстӕм. Мӕ ӕз мӕ чингуыты тыххӕй зӕгъдзынӕн афтӕ: дыккаг къласы кӕсыны чиныг сарӕзтон, мӕ ӕртыккаг къласы кӕсыны чиныг сарӕзтон. Мӕ сӕ куыд арӕзтон, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ. Цы цӕстӕнгас дардтон, цӕмӕй рауадзон, мӕ ныфс цӕмӕ бахастон. Мӕ сӕрмӕ иунӕгӕй норстон, уым бирӕ уыди хосгӕнджытӕ. Кӕмӕн-иу равдыстон, бакуыстон хӕуи. Равдыстон сын сӕ зӕрдӕмӕ-иу фӕцыдысты, дарддӕр-иу мӕ куыст кодтон. Уыцы принципмӕ гӕсгӕ сарӕзтон, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уыдаиккой ӕнцонӕмбарӕн фӕццаджыдӕр архайдтон хӕуыл. Уымӕ мӕнӕн фӕлӕрдгонд чингуытӕ чи сты. Ирын зӕгъӕм, дыккаг кълас сисӕм. Зӕронд чингуытӕ кӕй хонӕм, фӕлӕрдгонд чиныг. Хӕуым ис 102 темӕйы. Мӕ уыцы 102 темӕйы мах рус ирӕттӕн сӕ радтой. Мӕ йын ис дыууӕ сахат ӕрмӕстдӕр. Ирон ахуыргӕнӕг уыдонмӕ ничи касти, уӕд рӕстӕджы уыдонмӕ ничи касти. То есть ӕз мӕхӕг мӕ къласы бадтӕн, мӕ куыстон куыд саразон, ӕви журнал куыд байдзаг кӕндзӕн, уымӕ дӕр нын ничи касти. Уымӕ мӕ 102 тъима радтой. Мӕ цӕст куыддӕрты хъумӕ бою кӕнун. Бою кодтам дыууӕ тъимайы, ӕртӕ тъимайы. Мӕ куыд фӕстӕстӕ Хуыцау бахизӕд, мӕ зӕфтӕ зӕгъун фӕлӕрдгӕдтӕ ӕз дӕр сорстон, хуыздӕр сорстон, афтӕ зӕгъ мӕ нӕ фӕнды. Мӕ хъуыды мын раст бамбарут. Мӕн уый зӕгъын фӕнды мӕ, фӕлӕрдгонд чингуытӕ чи сты, уыдон иуылдӕр сты сӕхи тыххӕй. Уыдонӕй иу ран дӕр мах тыххӕй никуы ис, иу рӕнхъ дӕр мах тыххӕй никуы ис. Стӕй сын сӕ тексттӕм куы ркӕсӕм, гыццыл тексттӕ чи уыдис, махуахӕг нырма раджы фестут райдиан кълӕстӕ, уыцы тексттӕ дӕр уыдысты тыхджын зынвзагӕй фыст. Зуниофтӕ дӕр ма дзырдтон, кӕдӕй хъуыды кӕнут сывӕллӕттӕ. Хайоз гыццыл текст бакастат, ме зӕн никуы дзурут. Никуы-иу дзырдтат, цӕмӕннӕ? Уымӕн ма дзы ӕрдз дӕр афтӕ фыст уыди. Ахӕм фыст уыди. Мӕ дзы ахӕм еттӕуди дзырдтӕуди, ме сӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, мӕ мын зын ӕмбарӕн уыдысты. Текст уыди гыццыл, фӕлӕ йӕ никуы дзырдтат. Ӕз та сарӕзтон афтӕ. Дыккаг къласӕй ол радзурдзынӕн гыццыл. Дыккаг къласы чиныг куы сарӕзтон, уӕд агуырдтон цыдӕриддӕг ӕнцон иди радзырдимӕ аргъауимӕ цыдӕриддӕг ӕнцон ӕмдзӕвгӕ уыд. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы хуыздӕр уыдаид ӕвӕццӕгӕн, махӕн нӕ Ирыстон ахӕм чысыл куы нӕ уаид, мӕнӕн ноджы фылдӕр фысджытӕ куы уаид, уӕд махӕн дӕр уыдаид, цӕмӕй равзарӕм хӕуи. Фӕлӕ нӕ къухы цы уыди, уыдони архайдтам мӕ уыдони арӕзтам чиныг. Фӕндыди мӕ, цӕмӕй нӕ фысджытӕ фылдӕр уыдаиккой. Фӕндыди мӕ, нӕ фыссӕг радзырдта уацмыстӕ бакӕсон мӕ уыдонӕй сӕ хуыздӕр сисон. Сымахӕн уӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцӕуа, сымах кӕй бауарзат, ӕнцон ӕмбарӕн ын чи уа, ӕнцон дзурӕн ын чи уа, хӕуи. Мӕ дыккаг къласы кӕд цъус егъау тексттӕ и, уӕд зӕгътӕн мӕ коллеготӕн зунд бацамонмӕ куыд кусынц, уый сын бацамонын. Фӕлӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ коллеготӕн, мӕхӕг дыккаг кълас дӕр кусын, мӕ ӕртыккаг кълас дӕр кусын, мӕ сӕ куыд кусын. Егъау мын чи у, радзырдта мӕн чи сты, сывӕллӕттӕ сыл цин амӕлын байдайынц, куыд ӕнцон сты, куыд ӕнцон сты. Уыдонӕй кусын афтӕ. Къласӕй радзурын нӕмӕнгӕй мӕхӕдӕг. Ноджы ма сын ӕй иу хатт радзурын, фарстытӕ сӕм раттын, бирӕ къухтӕ уынын байдайын, ӕвдстӕггӕ дӕр цӕттӕ вӕййын байдайын уацмыс радзурынмӕ, ӕвдстӕггӕ дӕр. Стӕй сын зӕгъын байдайын, афтӕ егъау тексттӕ чи сты, уыдон сын раттын байдайын хӕдзармӕ дзурынмӕ, уымӕ мӕ ныййарӕг хӕсджын у, фыццаг мӕ дыккаг къласы йӕ сывӕллонимӕ куса. Чысыл тексттӕ чи сты, уыдон та сын раттын кӕсынмӕ. Кӕсын дӕр ахуыр кӕнӕм. Ӕмдзӕвгӕтӕ адих кодтон афтӕ, цъус зын ахуыргӕнӕн чи сты, уыдон сӕ радтон аив кӕсынмӕ, ӕнцон ӕмдзӕвгӕтӕ чи сты, уыдон сӕ радтон ӕнӕкӕсгӕ дзурынмӕ. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ куыст цӕуы тыхджын хорз. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тыхджын цӕуынц радзырдтӕ, уацмыстӕ. Алы хатт дӕр мӕ зӕгъын байдайынц афтӕ. Цӕй дзӕбӕх радзырд уыди, куыд тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Хӕуи у мӕнӕн куыдӕй зӕгъон, мӕ аргъгӕнӕг у мӕнӕн ме скъоладзау, мӕ ахуырдзау, мӕ разы чи бада хӕуи. Ӕртыккаг класс дӕр афтӕ. Ӕртыккаг класс ноджы цымыдисондӕр. Уым бахастон символикӕ, Хуссар Ирыстон символикӕ. Бахастон дзы Дзӕуджыхъӕу символикӕ, уымӕ мах нӕ Ирыстон нӕ дихтӕ кӕнӕм. Бахастон дзы уыдон цӕугӕдӕттӕ, уыдон радзырдтӕ дӕр, нӕхи радзырдтӕ дӕр, цӕмӕй мах дӕр нӕхи фӕхатӕм. Ирон адӕмыл афтӕ нӕ, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕйы исты зонӕм мӕ, афтӕ ма мӕнӕ уыдоны цӕугӕдӕттӕ ахуыр кӕнӕм, мӕ махмӕ бынтон ницы алцыдӕр нӕм и, ноджы нӕм хуыздӕртӕ и. Мӕ мӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕн мӕ чингуытӕн сты аргъгӕнӕг. Ахуыргӕнӕгӕй бирӕ нысани ахуыргӕнӕгӕн дӕр мӕ куыд радтой, ме куыд бамбарын кӕной. То афтӕ куы зӕгъай, мӕн ӕрмӕг зын у Мел дӕхӕдӕг былысчъилтӕ куы райдай, уыд сывӕллон дӕу нӕ бамбардзӕни. Сывӕллонӕн ӕй къласы сӕры ныттъыс, уый ма хӕдзары бакӕндзӕни дыууӕ касты. Афтӕ сын кӕнын стыр текст куы у, бакӕнӕм иу каст, уымӕ мӕ ахуыргӕнӕгмӕ тынг хорз байхъуыста. Чысыл текст та дӕс хатт. Ирын суӕлдай у. Стырдӕр текст иу хатт бакӕсай, уӕддӕр дӕ фӕрсын ахуыр кӕны, ӕви гыццыл текст дӕс хатты бакӕсай. Афтӕ сарӕзтон. Чилӕхсаты Азӕмӕт, уӕ сывӕллӕттӕй исчи ахуыргӕнӕджы хаххыл ацыд? Мӕ сывӕллӕттӕй ахуыргӕнӕджы хаххыл ничи ацыдис. Уӕд рӕстӕг дӕр ӕндӕр уыди, мӕ лӕппутӕ ахуыр куы фесты, уӕд мӕ равзӕрстой юридикон факультеттӕ. Мӕ уый фесты, мӕ ирын кусынц хъахъхъӕнынады министрады кусынц дыууӕтӕ дӕр, уым дӕр сӕ не нтыстытӕ, райгонд сӕ дӕн. Ирын лӕппу нӕ февзӕрын байдайы ахуыргӕнӕджы куыст, стӕм хатт фӕйын байдайы фидаугӕйыл тынг кӕны лӕппуйыл нӕлгоймаг ахуыргӕнӕг, фӕлӕ нӕ равзӕрстой. Мӕ чызг дӕр афтӕ, мӕ чызг дӕр Мӕскуымӕ бацыдис. Военная прокуратура, прокурорско-следственный ахӕфтӕхуыны факультет уым ахуыр кӕны, уымӕн дӕр ис уым стыр ӕнтыстытӕ. Фыццӕгӕм курсы райста дыууӕ благодарности, кӕцы йын стыр бузныг загътой, ахӕм чызг кӕй у, мӕ йын ахӕм ӕнтыстытӕ кӕй уый тыххӕй. Бӕргӕ сӕ исчи куы равзӕрстой ахуыргӕнӕг професси, фӕлӕ афтӕ рауад. Уалыты Диана, цӕмӕн уӕ бафӕндыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусын? Скъола куы фӕдӕн, ӕстӕвдӕм азы скъола фӕдӕн, мӕ дыууӕ азы цыдтӕн хом нӕхи педагогон институтмӕ, цыдтӕн уырыссаг факультетмӕ кодтон, экзаментӕ дӕттон. Мӕ дыууӕ азы фӕд-фӕдыл нӕ бахаудтӕн. Дыккаг экзаментӕ-иу рахаудтӕн, фӕсгӕ хорз ныккодтон, фӕлӕ-иу стӕй дыккаг экзаменӕй рахаудтӕн. Стӕй дыккаг аз куы нӕма бахаудтӕн, уӕд бацыдтӕн уӕддӕр уыди лимиттӕ уыди уӕддӕр. Мӕ бацыдтӕн Тбилисы Пушкины номыл педагогон институтмӕ. Ау нулевой курсы фӕахуыр кодтон. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ уым куы ахуыр кодтон Тбилисы ӕуциозы, уӕд меморги бирӕ уыди чызджытӕ лӕппутӕ, ирон чызджытӕ, ирон лӕппутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр ардгӕттӕ уыдысты цхинвайлӕгтӕ. Мӕ уым ахуыргӕнгӕ нӕ розы чи ахуыр кодта, ӕвӕццӕн уыдон дӕр тыхджын хорз ахуыр кодтой. Мӕнӕ иу афтӕ ӕппӕлыдысты нӕ лектортӕ, мӕ-иу сӕхи сывӕллӕттӕ хастой, фӕсивӕдӕн хастой махӕй дӕнцӕгтӕ, бакӕсут ма ирон чызджытӕ мӕ ирон лӕппутӕ. Ӕз зӕгъын, ма мӕ фӕнды мӕ ӕгъдауӕй схуызӕн дыстӕм уым дӕр. Иу хатт нӕ кодтой Турцийы границӕмӕ Вардиазы уыдис. Нӕ кодтой экскурси, нӕ кодтой. Мӕ мах куыд ирон чызджытӕ нӕ бынат зыдтам, нӕ уый дӕр ӕгъдау вӕййын байдайы ирон чызгмӕ. Ме къумалырон дӕр ӕвдисай, дыууӕ чызгмӕ иу лӕппуйӕ уыдыстӕм нӕ курсӕй. Мӕнӕ Турцийы границӕмӕ кодтой мӕ сӕхи гуырдзиаг чызджытӕ мӕ цыдӕртӕ ӕрбайстӕфтӕ. Мӕ изӕр куы рбатымбыл стӕм, мӕхи фарсмӕ бадтыстӕм, мӕнӕ тӕ цъиутӕ сӕ мады фарсмӕ куыд бадой, афтӕ бадтыстӕм. Мӕ изӕр куы ртымбыл стӕм, уӕд сӕм ахӕм кодтой нӕ цуры. Бакӕсут ма, дам, цы ирон чызджытӕм, се гъдаумӕ дӕр, сӕ бадтмӕ дӕр, сӕ ахуырмӕ дӕр. Ургир баздӕхтӕн, уырыссаг факультет фӕдӕн нӕхи педагогон институты. Уый куы фӕдӕн, стӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр мӕ фӕзынди дыууӕ лӕппу. Куыстон фыццаг аз иу аз бакуыстон ӕрмӕстдӕр уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ дӕттон Сарабукы скъолайы, стӕй уый нӕвӕцӕм азты уыди рацыдтӕн ӕхсӕзӕмы скъолайӕ, стыр бузныг зӕгъын Марья Федоровнӕн уымӕ райста райдиан къласты ахуыргӕнӕгмӕ, уым райдыдтон кусын райдиан къласы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ ма мын стӕй ӕртыккаг фӕзындис чызг дӕр. Мӕ мӕ чызг куы фӕзындис, уӕд мӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй-иу скъолайы уроктӕ рауагътай. Мӕ ахуыргӕнӕг Лина Фидо рынчын дӕ, цы дӕ, уый скъоламӕ нӕ хъомӕ ссӕуай. Фӕлӕ сывӕллон гыццыл уыдис, мӕ систон, мӕ райстон, евӕд цъус сахаттӕ иронӕй. Бакуыстон сыл иу аз, бакуыстон сыл дыууӕ азы. Афтӕ аз азы фӕдыл асайдта, мӕ мӕ бынтондӕр нал бафӕндыди баздӕхын фӕстӕмӕ кълас райсын, дӕр ӕртӕ рауагъд къластӕ. Фӕлӕ ирон мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Уымӕ мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн бынтон ӕндӕр бӕрндзинад ис. Куы сын амыдтон сывӕллӕттӕн урокыл дӕр бадтысты нӕ. Уӕд сывӕллонӕн Ирыстоны кой кӕныс, и бӕстӕйы кой кӕныс, цӕйдӕр тыххӕй дзурыс нӕ, мӕ дӕм ӕндӕргъуызон цӕстӕнгас дары, мӕ ахуыргӕнӕг ӕндӕр йӕхи мидӕг ӕндӕргъуызон эмоцитӕ фембойдӕ, дӕ ирон предметы ӕрмӕг куы райхалай, куы ахалай, уӕд. Хауиатыл ӕй равзӕрстон афтӕ, уымӕн мӕ фенкас ирон сывӕллон цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ предметтыл бодгӕйӕ. Ирон предметтӕ куы нӕ ахуыр кӕниккат сывӕллӕттӕ, уӕд нӕ зониккат, чи уыди Къоста, нӕ зониккат, чи уыди Абайты Васо, чи уыди Джусойты Нафи. Мӕ ма бирӕ ирон ахуыргӕндтӕ хӕудон-иу дӕр базонут уӕ мадӕлон ӕвзаджы урокыл. Уымӕ мӕ сты уыдон нӕхи адӕм, нӕ зӕрдӕмӕ фахс чи лӕууа хӕудон. Хуыгаты Светланӕ. Къласы уын уарзондӕр сывӕллӕттӕ вӕййы ӕви нӕ? Ахуыргӕнӕгыл нӕ фидауы, мӕ кӕд дӕ зӕрдӕйы мидӕг мидӕгӕй исты исы, кӕйдӕр дӕр цъус фылдӕр дӕр уарзыс, гӕнӕн нӕй мӕ сывӕллоны морз афтӕ никуы фембойдӕ. Фӕлӕ уый ахуыргӕнӕг куыд гӕнӕн и, мӕ дын кълас уа уарзон сывӕллӕттӕ. Уарзон сывӕллӕттӕ кӕд кӕддӕр мӕнӕ хорз радзурай нӕ, афтӕ зӕгъын байдайын, хатт дын ирон лӕппу, ай дын ирон чызг, афтӕ сӕ сразӕнгард кӕнын байдайын, мӕхӕг афтӕ уарзын. Фӕлӕ уый уый нӕ нысан кӕны мӕ сывӕллӕттӕ хорз чи ахуыр кӕны, ахуыргӕнӕг ӕппынӕдзух уыдон уарзы, афтӕ нӕ вӕййын байдайы. Ахуыргӕнӕг гӕнӕн и уарза, чи нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ чи архайы, уый ноджы фылдӕр уарза. Чи нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ хорз адӕймаг чи у, хӕуи фылдӕр уарза. Ахӕм хатдзӕгмӕ саразын фӕнды, мӕ ахуыргӕнӕгӕн скъолайы нӕ вӕййы уарзон сывӕллӕттӕ, уый гӕнӕн нӕй. Алкӕмӕ дӕр сӕ вӕййы цыдӕр хорздзинад. Багаты Вероникӕ, цавӕр ног технологитӕй пайда кӕнут уӕ уроктыл? Ныры дуджы алмалгъуызон технологитӕй пайда кӕны ахуыргӕнӕг, уый урок кӕны хъӕздыгдӕр, сывӕллӕттӕн цымыдисондӕр, сывӕллӕттӕ ноджы стырдӕр тырнындзинад сын вӕййы ахуырмӕ. Мӕ пайда кӕнӕм ахӕм технологитӕй, зӕгъӕм, зонддзинӕдты актуализаци Тимурмӕ нӕ райдыдтам, мах дӕр сӕргондмӕ гӕсгӕ корыстам, афтӕ ӕрмайыл ӕрдзырдтам, ӕрныхасыл кодтам, раздӕр беседӕ ауагътам. Цавӕр технологитӕ ма цӕвӕм байдайы? Вӕййы информацион технологитӕ, проектон технологитӕ, проекттӕ бацӕттӕ кӕнын байдайынц сывӕллӕттӕ. Вӕййынц хъазты технологитӕ, мӕнӕ-иу ӕхсӕзӕм къласы йын чи студонимӕ тынг арӕх хъаздыстӕм, уӕ хъусы-иу куы дзырдтат кӕрӕдзийӕн, цӕмӕй ма схъӕр кӕной, ма чи базоной. Вӕййынц байдайы къордты технологитӕ, къордтӕ-иу хъазыдыстӕм ахӕм арӕзтам-иу кластертӕ, арӕзтам-иу синквейнтӕ, Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу дӕр уӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Мӕ уыдон куы аразӕуӕд урок ӕфтаугӕ кӕнын байдайы. Мӕ уыцы 40 минуты бынтондӕр нӕ фаг кӕны. Зӕгъын мӕ бон нӕу мӕ залы бон дӕр уыцы технологитӕй пайда кӕнын алкӕмӕй дӕр. Иу урокыл иу технологийӕ, иннӕ урокыл иннӕ технологийӕ. Мӕ урок уайы цымыдисондӕр, мӕ сывӕллӕттӕ та сты райзӕрдӕдӕр, сӕ зӕрдӕ райы сӕ урокмӕ. Тъехты Герман. Рӕстӕгӕн рӕстӕгӕн куы уаид фӕдтар, ногӕй ахуыргӕнӕджы профессийӕ равзариккат. Хордӕбон дӕр загътон, уой Герман равзарин ӕй ахуыргӕнӕджы професси. Ӕрдӕбон дӕр ма загътон, ирмӕ дӕр куыстон, мӕ дарддӕр дӕр. Ирмо мӕ цохъанӕн цӕй куысты ивынеду. Фӕлӕ ма мын ӕрыгон куы мӕ ма мын уыцы койд професси цы професси равзарун, уӕд ӕй нӕмӕнгӕй равзарин ахуыргӕнӕджы професси. Уымӕн мӕ ахуыргӕнӕджы профессимӕ тӕхджы хорздзинӕдтӕ ис. Иу алуй зӕгъӕм мӕ дын утӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр иуылдӕр дӕ цӕсттӕм кӕсынц. Мӕ мофтӕ кӕс ахуыргӕнджыты иуылдӕр уарзынц. Афтӕ нӕ вӕййын байдайы. Сывӕллон нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ахуыргӕнӕг уарза, уый ахуыргӕнӕгыл баст дӕр бирӕ у. Дӕхи хъуамӕ тынг бауарзын кӕнай. Мӕ уыцы профессийыл ма уымӕн равзарин, мӕ ӕз мӕ профессийӕ куыд сылгоймаг, афтӕ райгонд дӕн. Райсом фарс сахатӕй кусын, фыццаг сахатмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй мын тетрӕдтӕ расткӕнинаг дӕр бирӕ вӕййын байдайы. Сымахмӕ сывӕллӕттӕм афтӕ кӕсын байдайы ахуыргӕнӕг фыццаг сахатыл райдиан кълӕсты, уӕлдӕр кълӕсты ноджы фылдӕр вӕййын байдайы. Ме хӕдзары мацти нӕ, махӕн мацти дӕр бирӕ куыст вӕййын байдайы. Стӕй ма хӕдзармӕ куыст цӕмӕддӕр нын вӕййын байдайы, уым дӕр куыстытӕ цӕмӕй иннӕ урокмӕ нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй нын лӕггыцъыл зӕрдӕтӕ ма бахудой. Фӕлӕ йӕ равзарин, уымӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, улӕфтытӕ дӕр нын бирӕ и, куы зӕгъӕм, афтӕ, пайдӕйттӕ дӕр дзы бирӕ и. Мӕ ӕутӕппӕт сывӕллӕттимӕ кусыс, куыд дӕ хъӕбултӕ, афтӕ дын сты. Джиголаты хух. Уӕ коллективмӕ уын цы ахастытӕ ис? Хъарм ахастытӕ. Ис Чи мын у бынтон ӕввахстӕ, ахӕмтӕ мын ис, стъолныхас дӕр кӕмӕн зӕгъдзынӕ. Ис мын зӕ ахӕметтӕ, махӕй кӕстӕрдӕр чи сты, фӕлӕ ахӕм кӕстӕртӕ сты. Мӕ тынг рӕвдз ахӕм чызджытӕ нӕм кусы. Алчидӕр сӕ архайы, цӕмӕй йӕ куыст уа хорз, цӕмӕй хистӕртимӕ сын, махимӕ сын уа ӕнгомдзинад. Ма мах уымӕ кӕсӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕрӕй хъуамӕ афтӕ дара, цӕмӕй дӕм ногӕй куыстмӕ чи рбацыд, уый дӕр дӕм бауӕнда, дӕ фарсмӕ балӕууа. Мӕ уый дӕ фарсмӕ куыд ӕрбалӕууа, ды дӕр хъуамӕ йӕ фарсмӕ афтӕ балӕууай. Мӕ мӕнӕ уыцы ахастытӕй сырӕзын байдайы коллективы ахастытӕ кӕрӕдзимӕ. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, махӕн ӕхсӕзӕм скъолайы тӕхджын хорз коллективи, кӕрӕдзи тыхджын уарзӕн, кӕрӕдзийӕн иллоххуыс кӕнӕм, цӕуылдӕр тынг уарзын иу дзырдӕй. Уӕ студентон бонтӕй иуыл фылдӕр цы ӕрымысут? Мӕ студентон бонтӕй ӕрымысын байдайӕм, мӕ уӕд ӕндӕр рӕстӕг уыдис. Уӕд уыди тыхджын хорз рӕстӕг. Нӕ мохӕй ходгӕ дӕр нӕ кодтам, ахӕм рӕстӕг кӕй цардыстӕм, ӕви. Уӕд нын нӕ ацӕуӕнтӕ дӕр, не рбацӕуӕнтӕ дӕр фылдӕр студенттӕ ахуыр кодтой нӕ институт дӕр уӕд. Кӕрӕдзимӕ сӕ ахастытӕ, ӕндӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын хорз ахастытӕ институттӕ кӕрӕдзимӕ студенттӕн дӕр. Фӕлӕ махӕн нӕ рӕстӕг бынтон ӕндӕр уыдис. Уӕд ма-иу мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ, уӕд-иу мит дӕр тынг стыр ӕруарыдис. Мӕ мӕнӕ куыд чысыл сывӕллӕттӕ, афтӕ-иу миты фӕхъазыдыстӕм. Кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кодтам, кӕрӕдзимӕ нӕ хостӕ тынг хорз уыдысты. Иу дзырдӕй мӕ студентон бонтӕ уыдысты тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ тынг хорз. Сымахмӕ гӕсгӕ ирондзинад цы у? Ирондзинад. Ирын мӕнӕ мах улдӕрстӕм Ирыстоны хъӕбултӕ, ирон чызджытӕ, ирон лӕппутӕ. Мӕ ирондзинади махӕн нӕхи мидӕг, нӕ миддуне, хӕумӕй рӕзгӕ у ирондзинад. Цы у ирондзинад? Ирондзинад у мадӕлон ӕвзаг. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы дзурӕм, куы йын лӕггад кӕнӕм. Ирондзинад, афтӕ фӕзӕгъын байдайынц, ирондзинад, дам, ӕртӕ пылыл лӕууы мадӕлон ӕвзагыл, ӕгъдауыл ӕмӕ ӕфсармыл. Цу ӕфсарм, ӕфсарм хъуамӕ фыццаджыдӕр чызджытӕм. Кӕмфӕнды ма уӕд, куыдфӕнды ма уӕд, лӕппутӕм дӕр афтӕ. Хъуамӕ уа ма ӕгъдау, кӕмфӕнды дӕр, кӕдӕмфӕнды дӕр ма цӕуӕд сывӕллӕттӕ. Ирон адӕймаг, ирон чызг дӕр ма ирон лӕппу дӕр хъуамӕ хицӕн кӕна йе гъдауӕй. Хъуамӕ уа иуылдӕр хӕссой, иннӕтӕн хъуамӕ уат иуылдӕр дӕнцӕг. Пример хӕссуй, бакӕсут ма, ирон чызджытӕ цхуызӕн сты, ирон лӕппутӕ цхуызӕн сты, уӕд дӕхицӕй дӕр сӕрбӕрзонд уыдзынӕ. Ме уӕд гӕнӕн и зӕгъай, ӕз дӕн ирон. Уӕ уарзондӕр ахуыргӕнӕг чи уыдис? Мӕ ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр уарзтонӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ нын уыдис нӕ къласгӕс уыди Харибаты Люся Васильевы чызг Фӕзиани. Уыди ма мын ноджы уырыссаг ахуыргӕнӕг Маккоева Павловна, уый дӕр фӕзиан ис. Иуылдӕр нын хорз ахуыргӕнджытӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр къласгӕс чи вӕййын байдайы, уый зӕрдӕмӕ куыддӕр ввахсдӕр лӕууын байдайы, уымӕн ӕмӕ мадзӕлттӕ дӕр уыимӕ уагътам, нӕ цард уыимӕ кодтам иуылдӕр, фӕсурокты дӕр, урокты рӕстӕджы дӕр. Уӕ ахуырдзаутӕн ныййарджытӕн уӕ цы фӕндид зӕгъын? Вӕййын байдайы афтӕ, мӕ скъола ерын фыццӕгӕм къласмӕ дӕр бакӕнын байдайынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕ. Мӕ коридоры лӕууынц ахуыргӕнджытӕ, мах лӕууын байдайӕм коридоры. Мӕнӕ дӕ фӕрстӕ ахиздзысты ныры ныййарджытӕй сӕ иуӕй-иутӕ. Мӕ салам цы дӕттын, ничи зоны. Мӕ уый цы нысан кӕнын байдайы? Ды дӕхӕдӕг салам куы нӕ дӕтты, уӕд сывӕллон дӕр дӕумӕ кӕсы. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм афтӕ, ӕз дӕ ахуыргӕнӕг дӕн, нӕ дӕн, уӕддӕр ды дӕттыс салам алкӕмӕн дӕр. Скъолайы кӕйдӕриддӕр уыныс, ныййарӕг у, ахуыргӕнӕг у, фӕлӕ ныййарӕг йӕхӕдӕг афтӕ куы араза, уӕд ӕм сывӕллон кӕсы. Гӕнӕнимӕ сӕ фӕрсты афтӕ ахизон ӕмӕ сын ма радтон салам. Уый ныййарӕг йӕхимӕ уыцы фарст хъуамӕ радта, цӕмӕн нӕ дӕтты салам. Дыккаг дӕр та Херыны ныййарджытӕ хорз сты, мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын, нӕуи дӕр кӕцӕй кӕдӕм мӕ зӕгъон, хорз ныййарӕг у, мӕ ӕвзӕр ныййарӕг у, фӕлӕ мӕн фӕндид, мӕ Эрыны ныййарджытӕ цъус сӕхиуыл хӕцгӕ дӕр куы уаиккой. Сӕ зӕрдӕмӕ гыццыл исты куы нӕ фӕцӕуын байдайы сывӕллӕттӕ, уӕд Хуыцау бахизӕд, нырма мын никуы уыд ахӕмид, Хуыцау мӕ бахизӕд уыдӕттӕй. Фӕлӕ вӕййын байдайы, нӕ ахӕмидтӕ вӕййын байдайы, мӕ балӕбурдтам ахуыргӕнӕгимӕ, Цыдӕртӕ йын афтӕ хъӕрӕй йын дзуры, цыдӕртӕ йын амоны. Дол базон, хабар базон, дӕхи сывӕллонмӕ цӕмӕ хъусыс, къласмӕ бацу. Ахуыргӕнӕг уал бафӕрс, уымӕ мӕ иу ахуыргӕнӕг дӕр нӕ фӕнды, мӕ сывӕллонӕн ӕвзӕр уа, афтӕ вӕййын байдайы. Сӕхи нӕ бауром байдайынц, ноджы ма скъоламӕ нӕ бацӕудзысты, фӕлӕ ма цӕудзысты дарддӕр ма министрадмӕ хъаст кӕнынмӕ дӕр ацӕудзысты. Мӕ уыцы ныййарӕгӕн хъуамӕ йӕ зӕрдӕйы хиуыл ӕрхудын, афтӕ зӕгъа, сом та мӕ уыцы скъоламӕ куы хъӕуы, уӕд мын ахӕмӕй цы сарӕзта, мӕ дзы мӕхи афтӕ равдисон. Хӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ныры ныййарджытӕ мӕ цъус сӕхиуыл хӕцгӕ дарой. Уӕ авторитет чи у ӕмӕ цӕмӕн? Мӕнӕн мӕ авторитет у абоны онг дӕр мӕ мад. Ӕз ын Иры мӕ мады тыххӕй радзурдзынӕн, мӕ мӕм сымахмӕ тынг цымыдис фӕкӕсдзӕн, мӕ мӕм диссаг дӕр фӕкӕсдзӕнис. Мӕ мадыл цӕуы Ирын нӕуӕдз фыццӕгӕм аз, 91 год. Мӕ мадыл. Ахуыргӕнӕгӕй хо фӕкуыста фӕндзай азы ӕмӕ абоны онг дӕр уый ирон нӕ лӕууы. Цӕмӕн у авторитет? Замирн дӕр кӕсын байдайын, нӕ хъӕуты цӕры Сатихъар урдгондӕн ӕз мӕхӕдӕг. Ме куы бацӕуын байдайын, уӕд нӕ цы азы кӕуыл цӕуы сывӕллӕттӕ, уый хузивӕг кӕны, зонын байдайы уый хатт. Уый зивӕг кӕнын бынтондӕр нӕ зоны. Абоны онг дӕр исын магазин. Йӕ магазины кусы. Нӕмӕгӕй дӕр йӕ хӕлцадон продукттӕ хъуамӕ сӕвӕра иуылдӕр. Йӕхӕдӕг сӕ уӕй кӕны. Хъӕуы йӕ хонынц афтӕ айразмӕ ӕрбарынчын и гыццыл гриппӕй. Мӕ иу лӕппу бахызти хъӕуӕй мӕ дам анна кӕм и, мӕ йын афтӕ зӕгъын, гриппӕй фӕрынчын и. Хуыцау дам бахизӕд цӕнфӕлтау, уый дам уый исты кӕна. Уый дам хъӕуы вӕйын байдӕфтӕ. Ерын хъӕуы йас куыст кӕм и, мӕгуырты мад дам у хӕуи. Афтӕ сӕ ныххуыс кӕние, афтӕ дӕр сӕ алкӕд хца кӕм вӕйын байдайы, радта сын байдайы. Стӕй йӕ тылды продуктыл дӕр нӕ бакомын байдайы, хъӕуы адӕм дам мӕгуыр сты, мӕ дам тӕригъӕд сты, кӕццӕл цъус дӕр ыл сывӕры. Фӕлӕ уый магазин цъус дӕрддзӕфгонд у, мӕ бон сауизӕрмӕ кӕны дыууӕрдӕм. Уый ауӕй кӕны ӕрбаздӕхы, фӕстӕмӕ ауӕй кӕны ӕрбаздӕхы. Мӕ мад цы ми кӕны ноджы сывӕллӕттӕ? Мӕнӕн ӕмӕ ӕппынӕрӕджы уыди дзуарыбон, ичъынон ӕмӕ ди. Мӕ цӕуы ноджыдӕр ма зӕгъун, нӕуӕг иуозе гӕнӕнимӕ турне кӕное. Турнетӕ скодта дыууӕ, мах ӕм ӕртӕ хойӕ хыл кодтам, ӕртӕ хомӕ дыууӕ ӕфсымӕрстӕм, иуылдӕр ын дзырдтам, цӕттӕ сӕ бахӕсдзыстӕм горӕтӕй нӕ адӕм. Уый дам удзор бон ме хъуымӕ скӕной дӕхи конд цултӕ дам хъуамӕ уый. Дыууӕ турнетӕ скодта, иунӕгӕй бӕгӕны бахсыста, иу дӕр нӕ ввахс нӕ бауагъта, мӕхӕдӕг дам хуыздӕр зонын. Йӕ куыстытӕ бакӕны, Цхейдерин ис, Лынгин ис, стыр туид бӕлас, ӕнгуз бӕлас. Мӕ уили сыфтӕр кал, фӕлӕ уымӕн сымах йӕ ӕнгузы бын иу сыфтӕр дӕр никуы баййафдзыстут. Йӕ хъӕуынгтӕ дӕр афтӕ. Сахартӕ сӕ калын байдайы, мах горӕты стӕм. Ме куы бацӕуын байдайӕм, нӕ, мӕ хистӕр хуӕмарӕх фӕн байдайы. Уый иу уысм, иу секунд, уый дӕр иу ран нӕ бады. Ныййарӕн июнг дӕр нӕ, йӕ хъуыды афтӕ у Мӕ ахуыргӕнӕгӕй нӕ куыста. Вообще физматмӕ поступать кодта, раздӕр уырдӕм цыдис. Мӕ математикӕ ерын задачатӕ хорз зынаразӕн сты, раст нӕ. Цӕфӕнды дӕм ратт задача ӕм ратт секундмӕ дын ӕй сараздзимӕ дын ӕй дӕ къухмӕ ратдзӕни. Хӕуит цохъхъӕн у софтӕ ерын дӕр. Уӕдӕ ныв кӕнынмӕ нӕ рӕхсы, уӕдӕ пианино нӕ цагъта. Уӕдӕ заргӕ нӕ кодта. Уӕдӕ хъӕуы исчи куы рбарынчын и, уколтӕ дӕр сын иу арӕзта. То есть алывӕрсыгӕй дӕр у ӕххӕст. Хирын куы нӕ хъуамӕ уа, уый ма авторитет. Абоны онг дӕр у авторитет, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнд тынг мӕ фӕндыд мӕ хӕй хуызӕн куы дӕр. Цы у райгуырӕн бӕстӕ? Райгуырӕн бӕстӕ райдайы хӕдзарӕй. Дӕ хӕдзар у дӕ райгуырӕн бӕстӕ. Райгуырӕн бӕстӕ у дӕ уӕнг, дӕ хъӕу, дӕ горӕт, ӕмткӕй дӕ бӕстӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы мӕ фӕнды сбӕттын хӕуидӕргӕнӕн зӕгъай, кӕдӕмдӕр оцтӕ мӕ дӕ тыргъы зайы бӕлас, миэмесыс, хинӕуц тутайӕ кохарин, кӕнӕуц кӕрдуйӕ куы ратонин вӕйын Оцӕудзыстут уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм дӕр, горӕттӕм дӕр оцӕудзысты сывӕллӕттӕ. Мӕ уӕ куы фӕнда-иу, фӕнддзӕн-иу уӕ уынын дӕ мады, дӕ фыды, дӕ хоты, де фсымӕртӕ, хӕудон иууылдӕр иумӕ сты сывӕллӕттӕ райгуырӕн бӕстӕ. Райгуырӕн бӕстӕ ӕппынӕдзух уый дӕ зӕрдӕйыл. Райгуырӕн бӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын иу у. Мад куыд у, иу афтӕ. Райгуырӕн бӕстӕ у, цард-иу куыд у, уый дӕр афтӕ. Уд-иу куыд у, зӕрдӕ-иу куыд у, афтӕ махӕн дӕр райгуырӕн бӕстӕ у иу. Райгуырӕн бӕстӕ налцдӕр дӕтты. Дӕтты нын цы? Дзул, дарынӕ, ахуыр нӕ кӕны, нӕ нӕниздзинадыл нын ауды. Алцыдӕр йӕ бон у нӕ райгуырӕн бӕстӕн, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕн ӕрмӕстдӕр иу цыдӕр йӕ бон нӕу сывӕллӕттӕ. Зонут ӕй, цы нӕу йӕ бон? Мӕнӕй зӕгъдзӕн йӕхи бахъахъхъӕнын. Уымӕн йӕхи бахъахъхъӕнын йӕхи бон нӕу. Ме хъахъхъӕнгӕ та хъуамӕ бакӕнӕм чи лӕппутӕ? Мах хъуамӕ иу иумӕ бахъахъхъӕнӕм хӕуи у сывӕллӕттӕ райгуырӕн бӕстӕ. Адджын нын чи у хӕуи? Ирон сылгоймаг цы миниуджытӕ хъуамӕ уа хӕст? Сылгоймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа ӕфсармдзаст, хъуамӕ уа ӕгъдауджын, кадджын. Ирын уыцы дзырдтӕн сӕ нысаниуӕгӕй алчидӕр ӕмбары, кадджын цу, кадджын сылгоймаг хъуамӕ уа бинонты астӕу. Дӕ бинонтӕ дын хъуамӕ кад кӕнын зоной, дӕлӕ-уӕлӕ ныхӕстӕ бынтондӕр ницы пайда сты, сылгоймаг хъуамӕ зона, цы зӕгъа, куыд зӕгъа, уымӕн мӕ бинонтӕ иуылдӕр ууыл ссыдысты, бастысты сылгоймагимӕ, афтӕ нӕ Сылгоймагимӕ сбӕттын байдайынц, чызг чындзы куы фӕцӕуын байдайы, мӕнӕ цыма хайыл кӕйдӕр бафӕрсдзысты, йе мадтом цы хуызӕн у. Мӕ уӕдмӕ цыдӕриддӕр куы зондзысты, ахӕм миниуджытӕ уыдзӕни сымах дӕр, сымахӕн дӕр ахӕм аргъ кӕндзысты. Уый мӕ зӕгъын фӕнды, сӕйраг цы миниуджытӕ хъуамӕ сылгоймагӕн. Уе стырдӕр бӕллиц у, кӕцы уын нӕма сӕххӕст? Ме стырдӕр бӕллиц у, ӕви мӕ ме лӕппутӕн бинонтӕ ис, сывӕллӕттӕ сын и, мӕ зӕрдӕ сӕм не хсайы, фӕлӕ ма мын иу гыццыл чызг ис, дӕ бон дӕр ӕй куы загътон, Мӕскуыйы мын ахуыр кӕны, мӕ мын хер ме стыр бӕллиц у, ӕви хорз мын сахуыр кӕна, нӕ низ уа, дзӕбӕхӕй рыздӕха, ӕмӕ сылгоймагӕн йӕ фыццаг у йӕ фыццаг амонд у хорз амонд ахӕсса. Хӕуи, хӕуи мӕ фӕнды. Мӕ куысты иуыл тынгдӕр цы уарзут? Мӕ куысты иуыл тынгдӕр уарзын. Фыццаджыдӕр скъоламӕ куы бахизын байдайын, мӕ фыццаг бахызт кӕртӕй байдайын байдайы. Сывӕллӕттӕ дӕм куы лидзой дӕ размӕ, мӕ дын хъӕбыстӕ кӕнынц, мӕ дыл тыхстытӕ кӕнынц, мӕ дӕ уыдон разӕнгард кӕнынц, ноджы тынгдӕр кусы. Афтӕ нӕ сымах фсӕрмы кӕнут, фестырдӕр стут. Фӕлӕ мын ӕхсӕзӕм кълас чи студент нырма тыхджын тыхстытӕ кӕнын байдыдта. Мӕ хӕуи ахуыргӕнӕгӕн вӕййын байдайы тынг ӕхсызгон сывӕллӕттӕ. Мӕ бынӕ бынтон гыццылтӕ та чи студент уыдон цынӕ дзурдзысты. Куыд дзӕбӕх дӕ, куыд рӕсугъд дӕ, хӕуи уарзондзинад, хӕуи уарзӕм нӕ куысты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ коллективы ме мкусджыты куы фенын байдайын хӕуи, цыма сӕ мӕнӕ цасдӕр нӕ фенын байдайын, афтӕ вӕййын байдайы алхатт дӕр адӕймаг. Де ввахс адӕмы уынд. Уӕ куыстмӕ цы ивындзинӕдтӕ бахӕссиккат? Мӕ куыстмӕ цы ивындзинӕдтӕ бахӕссин, ирын ивындзинӕдтӕ нӕм нӕ дӕр цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын хорз у, фӕлӕ мӕм ахӕм фарст кӕй радтат, уый тыххӕй ма зӕгъин. Мӕ тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы рӕстӕджы-иу кодтам афтӕ, скъолайӕ скъоламӕ куы цӕуиккам мӕ ӕндӕр ахуыргӕнджыты уроктыл дӕр-иу куы абадиккам, ахӕм ивындзинад мӕ фӕнды тынг бахӕссын. Кӕнӕ та нын куы уаид райдиан ахуыргӕнджытӕн, куы уаид союз учителей начальных классов, уый дӕр тыхджын хорз уаид. Цы ахастытӕн ис уӕ рауагъдонтимӕ? Мӕ рауагъдонтӕ стут иууылдӕр мӕнӕ сымах. Мӕ мӕнӕ сымахимӕ мын и тыхджын хъарм ахастытӕ. Афтӕ нӕ, растӕй нӕ зӕгъын, хъарм ахастытӕ. Уӕвӕнд мын вӕййын байдайы ӕхсызгон, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уӕнд вӕййын байдайы ӕхсызгон, мӕ мадыл сывӕллон тынг куы баузӕла, уӕд уый уый нысан кӕны, мӕ цы куыстай, семӕ цы куыстай, уыдон уӕгъды нӕ фесты, фӕлӕ дын цы сын нӕ бахӕлӕг кодтай, уымӕй дын райгонд сты. Фыццаг хатт урок куы ауагътат, уый ма хъуыды кӕн ӕмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Фыццаг хатт ӕхсӕзӕм скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ куыстмӕ райста Марья Федоровна. Мӕ Марья Федоровна у алчидӕр ӕй зоны ӕнӕхъӕн республикӕйы у легендӕ. Уый хуызӕн ахуыргӕнджытӕ стӕм хатт вӕййын байдайы. Мӕ мын уый тынг радта размӕцыд, цӕмӕй абон нын цы ӕнтыстытӕй уыдон иууылдӕр ӕз бӕтты Марья Федоровнаимӕ. Уар ноджыдӕр ын зӕгъын, стыр бузныг Марья Федоровна, кӕд афтӕ нӕ райын байдайы, мӕ арӕх нӕ бӕрӕг кӕнын байдайы, мӕддӕр иууылдӕр стут нӕ зӕрдӕ. Ноджыдӕр ын нӕ сӕр нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм, ӕмӕ мын зӕгъын, стыр бузныг, ахӕм ахуыргӕнӕгимӕ кӕй куыстам, ахӕм ахуыргӕнӕг, ахӕм адӕймагимӕ кӕй уыдтӕн зонгӕ. Фыццаг хатт куы бацыдтӕн къласмӕ, уӕд мын бацамыдта, куыд бацӕуын, мӕхи куыд хъуамӕ дарон. Алцыдӕр мын бацамыдта, фӕлӕ уӕддӕр иу фыццаг бахызт алыхатт дӕр вӕййын мӕ къухтӕ дӕр сыр-сыр кодтой, мӕ хъӕлӕс дӕр сыр-сыр кодтон. Кӕд мӕ дыккаг къласы уыдтӕн, уӕддӕр мӕм афтӕ касти, мӕ мӕ зонынц, фыццаг хатт дӕр бацыдтӕн скъоламӕ, мӕ мын малы ныхасмӕ дӕр гӕппӕй лӕууыд, мӕ мын уыдис тыхджын зын. Фӕлӕ дӕр мӕ урок ауагътон, мӕ ноджы немӕ куыста. Мӕ размӕ цыдыстӕм, иу урок нын иннӕмӕй хуыздӕр уадзын кодта. Уый нын истӕриддӕг зыдта, абон уыдон иууылдӕр сты мӕ сӕры, мӕ сӕххӕст кӕнын. Ноджыдӕр ын стыр бузныг, Марья Федоровна. Скъолайы кусгӕйӕ ӕвӕццӕгӕн, хъӕлдзӕг цаутӕ дӕр ӕрцыди. Сывӕллӕттимӕ чи кусы, гыццыл сывӕллӕттимӕ, уый дӕр хъӕлдзӕгдзинад вӕййы ӕмбойдӕ. Хиндзофтӕ мӕ бон ис у зӕгъын, мӕнӕ ӕхсӕзӕм кълас чи уыдысты, уыдон афтӕ димӕ ахуыргӕнӕгӕн гуырӕн бон куыд уыд, иу пъортоты бын бабырыдысты, дӕм урги рагӕппытӕ кӕндзысты, сӕхӕг-иу фылдӕр фӕхудтысты ноджы тынгдӕр. Фӕлӕ мӕ хӕуи зӕгъын фӕнды, мӕ ӕз никуы ферох кӕндзынӕн. Цыппӕрӕм кълас сӕ куы уагътам, Нагъдун, нӕ гыццыл хъӕбултӕ, цыппӕрӕм кълас фӕсте. Мӕ сын бацӕттӕ кодтон мадзал. Ӕз сын уыдтӕн сӕ къласгӕс. Мӕ сын Людмила Анатольевна та уыдис сӕ сӕйраг ахуыргӕнӕг. Уырыссӕгтӕ математикӕ та сын уый дӕтта. Иу иумӕ кусын байдӕм Людмила Анатольевнаимӕ. Райдыдта нӕ мадзал. Сывӕллӕттӕм дзӕвгӕтӕ дзурынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Уымӕ мӕм хъуамӕ фӕхицӕн уой мохимӕ. Мӕ мӕ никуы ферох уыдзӕнис, Азӕмӕт рацыдис. Мӕ райдыдта йе мдзӕвгӕ дзурын. Ме дзуры ахуыргӕнӕгы тыххӕй, зӕгъгӕ, мох хизӕм фӕндзӕм къласмӕ, смохӕй хицӕн кӕнӕм. Мӕ афтӕ ввахсӕй йӕ зӕрдӕ ма иста сывӕллонмӕ, ме зӕрдӕ суынгӕгимӕ ахӕм зӕрдӕ дӕй куы дзырдтай, тынг, тынг хъӕлӕсӕй, кӕуӕг хъӕлӕсӕй. Мӕ уый кӕуынмӕ нӕхи дӕр нын скӕуын кодта. Азӕмӕт хо куыдта, ме ӕмдзӕвгӕ нӕ ныууагъта, кӕугӕ кӕронмӕ бафарста. Азӕмӕты куывдмӕ нӕ къандзол райдыдта кӕуын. Мӕхӕдӕг кӕуын уромӕгмӕ нал и. Людмила Анатольевна мӕ чи нӕ бакасти, уымӕ загътаид, уый вообще сӕрӕн нал кодта. Азӕмӕт, хъуыды ма кӕныс дӕхӕдӕг дӕр? Куы нӕ хъуыды кӕныс, иууылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ кодтой кӕугӕ. Ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕкӕуын кодтой, мӕ мадзал дӕр фӕкӕуын кодтой. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ хунӕхъуаджы нӕ куыдтой сывӕллӕттӕ. Куыдтой, уымӕ мӕ сӕвӕццӕн сӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгимӕ нӕ фӕндыдис, мӕ уыдонӕй фӕиппӕрдот, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕм бацыдыстут. Фӕлӕ уӕддӕр ныййарӕгы хуызӕн вӕймбойдӕй райдиан къласы ахуыргӕнӕг, уымӕ мӕ фыццаг къласмӕ куы рбацӕмбойдайд, уӕд уын нӕ фыццаг ныхас вӕймбойдайд, ӕз дӕн ерын дӕ дыккаг мад. Мӕ вӕццӕн уым нывӕрын байдайут уӕ зӕрдӕйы, мӕнӕ уымӕн кӕнын байдайут мадуарзт, мӕ мын зындӕр уымӕн уыди фӕндзӕм къласмӕ ахизын. Стыр бузныг уын, Азӕмӕт, ахӕм хъӕбултӕ нын кӕй стут. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уын ис чындзытӕ. Цахӕм хъуамӕ уой ӕфсин ӕмӕ чындзы ахастытӕ? Ис дыууӕ чындзы, иумӕ цӕрӕм, мӕхӕдӕг дӕр, мӕ дыууӕ чындз дӕр, сӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Иу иумӕ бинонтӕ стӕм иуӕндӕсӕй. Хуыцауӕн бузныг, цӕрӕм ӕмудӕй, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ. Мӕхимӕ фӕцӕсты кӕнон, фӕлӕ абоны онг нырма Хуыцау фӕрцы алцыдӕр тӕхджын хорз. Мӕнӕн цы ахастытӕ хъуамӕ уа? Ирон адӕммӕ ахӕм мисунди дон-дон сӕрӕй рӕсугъд кӕны. Мӕ хистӕр хӕдзари бынаты куы уайы, лӕг дӕр, ус дӕр, уӕд кӕстӕртӕ кӕсынц смохмӕ. Смохӕн сӕ хостытӕй, уыдон дӕр сӕхи вдисынц афтӕ. Херын ӕз нӕ уарзын, уымӕн мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ сывӕллӕттимӕ рӕзын, мӕ чындзытимӕ дӕр рӕзын. Чындзытӕй дӕр хъусын байдайӕм, ныхӕстӕ кӕнын байдайӕм. Ирын чындзытӕ нӕ уарзынц сывӕллӕттӕ, мӕнӕуи дӕр ничи уарзы, ӕз дӕр нӕ уарзтон, ирынӕй нӕу. Ӕппынӕдзухдӕр исчи зӕндтӕ куы амона, йын та мӕн афтӕ саразы, йын та афтӕ цы, уым цард нӕ цӕудзӕнис. Чындз дӕр ӕрцыди цӕрынмӕ, уый дӕр кӕйдӕр хъӕбул у, мӕ дӕм ӕрцыди цӕрынмӕ. Мӕ уымӕн дӕр хъуамӕ уа сӕрибар рӕстӕг. Кӕдӕм ӕй фӕнда, уырдӕм ацӕуа йе мбӕлттимӕ, йӕхи ирхӕфсынмӕ дӕр хъуамӕ ацӕуа, йӕ сывӕллӕттӕм хъуамӕ ӕркӕса. Ӕз алцӕмӕ гӕппӕй куы лӕууын сывӕллӕттӕ, иннӕ сӕ нӕ сарӕзтой, иннӕ сӕ нӕ сарӕзтой, уӕд зӕнтӕ куы амонын, уӕд мӕхи хъуамӕ фарст раттон. Мӕхӕдӕг дӕр нырма зӕронд нӕ дӕн. Мӕ цӕмӕннӕ хъуамӕ саразон, мӕ иу лудомӕ цӕмӕн хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсон? Мӕ афтӕ чындзмӕ ӕфсин кӕрӕдзимӕ куы нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уӕд уым цард ацӕудзӕнис. Куыстытӕй алчидӕр нӕ райсом куыста сӕмбӕлдӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуӕндӕс койы бинонтӕ. Уӕд сӕ ноен уый гӕдыныхос зӕгъин, афтӕ зӕгъон мӕнӕ хо, алцыдӕр тӕхджы хорз. Иуӕндӕсӕн йӕхи мидӕг дӕрвӕн бодейы зындзинӕдтӕ, цы дзы ис зындзинӕдтӕ, райсом сыстӕм, алчи нӕ хо хъуамӕ куыстмӕ цӕуа. Алчи нӕ хъуамӕ йӕхи адзӕбӕх кӕна. Иу сывӕллӕтты хъӕуы сабидонмӕ кӕнын, иннӕ дыууӕ сывӕллон хъӕуы скъоламӕ цӕуын, лӕппуты куыстмӕ хъӕуы, мӕн куыстмӕ хъӕуы, чындзытӕ дыууӕты дӕр кусынц, алкӕй дӕр сӕ хъӕуы куыстмӕ. Мӕнӕн райсомырдӕм удсындзинад фембӕлдемӕ тагъд-тагъд, тагъд-тагъд, тагъд-тагъд иуӕндӕс адӕймаг сӕхи хъуамӕ сцӕттӕ кӕной ма ахизой. Мӕ думӕн тофтӕсты, вӕццӕн фодот тофтӕсты, мӕ цорцӕумӕ форнимӕ хӕссы. Хуыцауӕн бузныг нырма афтӕ кӕй стӕм абон уый тыххӕй. Фӕлӕрдгун чындзытӕ мӕнӕ иу зӕгъын мӕ фӕнды, дыууӕ дӕр сты тыхджын ӕмбаргӕ чызджытӕ, хорз чызджытӕ, кӕрӕдзимӕ гӕппӕввонгӕй нӕ лӕууынц. Куы нӕ вӕййын бойдӕй, цыдӕр дӕм хъыг фӕкости. Дӕ модмӕ дӕр рагъомӕсты уыдзынӕ, дӕ хомӕ дӕр ромӕсты уыдзынӕ, фӕлӕ чызг зондджын куы уа, афтӕ хистӕр дӕр, уӕд уыцы гыццыл цыдӕртӕ иууылдӕр хъуамӕ ныхъхъуырӕм, мӕнӕ цорд афтӕ кӕнӕм, гӕппӕй хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ма лӕууӕм. Алчи куыст кӕнын байдайы, иу ӕфснайгӕ кӕны, иннӕ хӕринаг аразы, иннӕ сывӕллӕттӕм кӕсы, стӕй та дыккаг бон афтӕ, афтӕ дзырдыстӕм. Иу исты куы араза, нӕ мӕнгӕй дӕр, иннӕтӕ исты хъуамӕ архайой. Уыйддӕмӕг иу куы араза, Мӕскуы сбадун, кӕнӕ иннӕ куы сбада, уӕд йӕхи мидӕг мӕсты кӕнын райдайдзӕни. Фӕлӕ хъуамӕ нӕ сӕрты уый нытътъысӕм ӕмӕ алчидӕр ӕмдзу кӕнӕм ӕмӕ ӕмгуыст кӕнӕм. Уӕд уыдзӕнис бинонты цард хорз. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн уӕ фӕндиӕгтӕ. Ныры фӕсивӕдӕн иуылдӕр стут нӕ хъӕбултӕ, иуылдӕр стут Ирыстоны хъӕбултӕ. Алкӕмӕн дӕр уӕ гыцъыл зӕрдӕйы цы фӕндтӕ ис, цыдӕриддӕр хорзырдӕм фӕндтӕ и, хӕудын иуылдӕр сыххӕстат, уӕхи куыддӕриддӕр фӕнда, афтӕ. Цахӕм фарстатӕ ма ӕнхъӕлмӕ кастыстут? Мӕ афтӕ касти, мӕ бон куыд ирон ахуыргӕнӕг афтӕ, куыд ирон хъӕбултӕ афтӕ. Зӕгъын мӕм нӕмӕнгӕй рацыстут афтӕ, ахӕм фарст цы уӕ фӕнды нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, цы фӕндиӕгтӕ фӕнды. Фӕлӕ мӕ нӕ рохтатмӕ нӕхӕг зӕгъдзынӕн. Мӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ сымах нӕ хорз хъӕбултӕ дзы басдӕрат, бакомындзӕуат, уат нӕ хъӕбултӕ. Зӕгъут ма нын уӕ хъуыдытӕ нӕ абоны фембӕлды тыххӕй. Нӕ абоны фембӕлды дыдтыхтӕ ноджыдӕр нӕ зӕрдӕ тынгдӕр баради сывӕллӕттӕ, уымӕн мӕ нохӕн фембӕлды таурӕгъ лӕвӕрын байдайы. Love, the kind you clean up with the mop and bucket, like the lost catacombs of Egypt. Only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be Pacific. I wanna be down in your South Seas, but I got this notion that the motion of your ocean needs small craft advisory. So if I capsize on your prize high tide.